Dwi'n llywydd ar Cangen Bro Barti Ddu yn Casnewydd Bach. Dyma llyfr Lloffion y Gangen. Gan ma fi yw ffotograffydd y gangen, mae'r pwysau wedi dod arna i roi'r llyfr at ei gilydd. So, dyma yn llyfr Lloffion ni. Gobeithio fydd pawb yn ei hoffi, yn rhoi hanes y gangen, y mudiad, dathlu 50, a hefyd mae ffordd hanes Bro Barti Ddu, fe oedd y môr leidir, a o flaen i garreg ni'n cwrdd yn Tasmal yn yr hen ysgol. Mae'n llyfr ni yn dangos beth ni bod wneud yn ystod y flwyddyn, gyda'r tregareddau ni bod wneud bob mis o cael siaradwyr i'r gangen, a hefyd gofyn cynhennau eraill i ymuno ni, fel y clybiau gwawr, i cael nhw i ymuno. Plannu'r bylbiau, le fyddwn ni yn rhoi 100 o bylbiau o flaen y garreg Barti Ddu, ginno fawr yn mis Ebrill ac yn y blaen, a dathlu'r wyl, dathlu'r air. Gobeithio mae llyfr Lloffion Bro Barti Ddu fydd dod ar y brig, oherwydd bod ni digon o bling ynddo i dathlu'r air. So, gobeithio fydd ar y blaen.